Evo, može meduza. Srećom, tražili ste nešto što volim. Šalim se. Te čujem, iako ne želim istog trena, vratim se kao udar strujen, ali očekivani otpor prema tebi zakazuje. Ne stani, ja sklopit ću oči, brojati do tri, ti samo ne stani, ja sklopit ću oči, jedan, dva, tri. Vidim, iako ne želim, potpuno se skamenim, ti si kao meduza, a ja ne znam kako da se odbranim. Ne stani, ja sklopit ću oči, brojati do tri, ti samo ne stani, ja sklopit ću oči, jedan, dva, tri. Sklopit ću oči, brojati do tri, ti samo ne stani, sklopit ću oči, jedan, dva, tri. Sklopit ću oči, brojati do tri, ti samo ne stani, ja sklopit ću oči, jedan, dva, tri, ne stani, ja sklopit ću oči, brojati do tri, ti samo ne stani, ja sklopit ću oči, jedan, dva, tri. Sklopit ću oči, brojati do tri, ti samo ne stani, sklopit ću oči. Hvala puno, jako vam hvala. Možete ugasiti?
Ništa, hvala još jednom ljudi što ste došli. Jako nam je lepo bilo. Jako volimo ovakav tip događaja, pa se nadamo da ste i vi uživali. Milica, ćeš da kažeš nešto na mikrofon? Milica ne voli to. Tako da volim da je zadirkujem, ali okej. Okay. Da. Ništa, hvala vam. Puno što ste došli. Ništa, uživamo, družimo se. Tu smo i dalje, nije kraj ničega.